Straszydła rodzime wśród lasów na polach, na wodach na wietrze. Sakramenckie utrapienia dziś na Jaśka spadły, zły dzień to był pełen nieszczęść i wypadków zuchwałych. Klątwa jakaś zaraza nad Jaśkiem zawisła skrajnie Boże, apokalipsa, ale od początku. Źle spał Jaśek tej nocy, prawie oka nie zmrużył. Marnocne go męczyły, dopiero co nad ranem przystał. A kur już zapiał i wstawać trzeba było na pole. Co poradzisz? Wziął się Jaśek w garść w te pędy. Powstał z łoża i ją się ogarniać. Jadł w pośpiechu owsiankę, ząb uszczerbił sobie na kamyku parszywym. Znak to był zły, dzień będzie. Zaklnął, splunął i z chałupy wypadł. Od progu już najsiadła cholera. Jasiek szarpie się, tarmosi na nogach słania. Za cholerę cholery z karku zrzucić nie może. Wysoka, koścista baba ciężarem gniecie. Uda łapska wczepiły się w ramiona, Jaśkowe jak kleszcze. Cholera Jaśka do ziemi przygina, na to jeszcze ból do zęba ukruszonego męczy. Dopiero go udręka odpuściła na rozstajach pod kabliczką Apolliny Świętej, cudami słynącej. Jakże tylko Jasiek do kapliczki się doczłapał, cholera przypadła, a ból zęba minął. Idzie Jasiek dalej i przeklina na ten dzień fatalny. Nagle widzi coś na drodze. A cóż to za stworzonko? Niebogie kłębi się na ziemi. Królik li to czy zając? Toż to jaroszek ranny. Chyba go zaraz go pochwycę. Kto jaroszka pochwyci, temu szczęście ziści. I nasz Jasiek w te pędy ku jaroszkowi skacze. Ten z ziemi się podrywa i uskakuje, a Jaśko za nim w las daje numer. Przebiegły jaroszek Jaśka na mokradła wywleka. Chłop na oślep ze zającem leci, krok po kroku w bagnisko wchodzi i grzęźnie. Przerażenie go zdjęło, błocko w dół ciągnie, a jaroszka nie ma, zniknął jak kamfora. Jaśko miota się i wierzga, z oparzeliska wydostać się próbuje. Nagle konar zaoczył i się drzewska ucapił. Ciągnie, ciągnie z całej siły, z trzęsawiska się wytacza. Konar co ratunkiem był dla Jaśka, nie był jednak zwykłym drzewem, a dobrochoczego ręką, potężnego ojca lasu. Psu bratu dobrochoczego za rękę szarpać, kiedy odpoczywa. Zaraz ci jakości porachuje skórę przed trzepieć tyła chudro. Jasiek przerażony na kolana pada, kres żywota swego niechybny przeczuwa. W pierś się bije i przeprasza. W końcu pajdą chleba z solą dobrochoczego udobruchał i z życiem uszedł. Idzie Jaśko dalej przez las. Na ten dzisiejszy pechowy dzień pomstuje. Za tę krzywdę moją! Kopnął kamyk, co na drodze przed nim leżał. Kamuszek nie je przybuje. Auć! Krzaczyska się rozstępują i baba listowym porośnięta wychodzi z gębą na Jaśka. Ty gałganie! Ciotkę borową kamlotami będziesz mi tu ciskał. Do mnie żądłówki, żądlice, komarzyce, ku mnie pszczele dzieci. Pokażcie temu kumcwotowi, gdzie pieprz rośnie. Poczuł Jaśko siłę klątwy, okuty dotkliwie. Na pole wypadł, a to jest południe. W południe nie da ca robić, ale trudno robotę za nagonić. Sierpi, sierpi, kosi, kosi. Snopki syte za sobą zostawię. Słońce przygrzewa w złotem białawę. Ten drzeć poczęło, pojedy gotę. Nagle jak grom z jasnego nieba, południca przed nim staje. Na jej głowie wianek zwiędły, blada lica, zęby z gęby wyrastają ostre jak szable u dzika. Chuda potwora na Jaśka napada i zsyła na niego ból głowy i postrzał. Kładzie się chłopie na miedzy i zasypi.
Śpiącego Jaśka dostrzegł polewik, duszek polny. Nie podobało mu się, że Jaśko śpi w południe. O tyleniu darmo zjadzie. Spać na miedzy w południe? Niedoczekanie twoje. Skacze po nieszczęśniku. Kopie go i termosi. Ocknął się Jasiek wtedy. W gniewie za się chwyta. Zmierza się na polewika, a ten na pole przed nim czmycha. Wznowek skacze i znika. Zaszumiało, zaświstało, wicher straszny się poderwał. Ten kopyt dudni w uszach, jeździec wieczny niebo. Rycerz ryczy w niebo głosy. Szelmo, na polewika sierpem się zamierza. Zaraz ja ci w niebo porwę, uprowadzę, łepetynę ci przewietrzę. Wicher porwał Jaśka w górę, by po chwili go opuścić. Niechybnie zginąłby od upadku, gdyby do jeziora nie runął. Wprost w objęcia pięknej panny, która śpiewem go czaruje, na dno ciągnie. Nagle przejrzał chłop na oczy. Gwałtu, rety, to rusałka, zatopić mnie próbuje. Wodnica za portki go trzyma i ani myśli puścić. Szarpie się na wpół żywy, Jaśko osopielcem zostać nie chce. W samych gaciach ledwie żywy, na brzeg się wygramolił i ciężko odetchł. Hałasy mumacza zwabiły. Wyskoczył żabor ogromny z pobliskich krzaków i na Jaśka się rzucił. Chłop ledwo uskoczył. Tak go mumacz ropuch ganiał aż do samego mostku, końca wodnego królestwa. Noc już prawie nastała. Jaśko do dom wrócił cały mokry, poterany. Od razu na łoże się rzucił. Oczy zmrużył i zasnął. Jakże tylko oczy zmrużył. Zmora na pierś mu siadła i tak go do rana trzymała, dusiła. Daj pan spokój, co wykraczesz, to się zjeść. Thank you.